Krama Désa Adat Nangka, Désa Buana Giri, Bebandem, Karangasem, ngamargiang upacara Usaba Mungkah utawi Usaba Dodol ring Pura Penataran Agung Nangka nemoning rahina Purnama Kasa. Tetujon upacara puniki wantah ngrestiti bakti, mangda wewidangan pertanian ngamolihang asil sané ageng. Bupati Ayu Mas Sumatri taler nglaksanayang pangubaktian sinarengan. Bendésa Adat Nangka I Ketut Oka maosang ring pamargin pujawali Pura Penataran Agung Nangka sané mangkin inggih punika Usaba Dodol utawi Usaba Mungkah sané maunteng antuk mapinunas merta majeng Ida Batara Gunung Agung mangda kaicén kasukertan ring sajeroning nangiang palemahan-palemahan ring sajebag Kabupatén Karangasem rikalaning ritepengan jagi matetanduran. Majanten yéning nénten mapinunas merta, pinaka pasuécan Ida Gunung Agung nabdabin kawéntenan jagi katibén pamukon punapa-punapi. Mawinan ring pamargin Usaba Mungkah minakadi Usaba Dodol puniki krama pangayah ritepengan ngaturang bakti, nénten dados ngaturang sarwi sané magoréng, mawinan Jero Bendésa Adat Nangka maosang, pidabdab puniki kasinanggeh ri sajeroning nyanggra sasih panes puniki mangda nénten ngawinang tetanduran palemahan katos miwah kering. Malarapan asapunika, ri sajeroning satunggil purnama kasa utawi purnama karo, kalih sasih puniki karuruh majanten sampun wénten ring ilakita ring pasamuan. Ring sajeroning Usaba Mungkah minakadi Usaba Dodol puniki, nah, titiang madué krama pangayah iriki, ring tepengan ngaturang bakti nénten dados madaging sané magoréng-goréng. Kénawanan asapunika, nak kasinanggah ring sajeroning menjelang, memantau ring sajeroning kemarau panjang puniki, mangda nénten kantos tetanduran minakadi palemahan Ida kantos tuh kering asapunika. Nah, larapan antuk punika, ring sajeroning satunggil purnamaning kasa utawi purnamaning karo, kalih sasih karereh puniki ring sajeroning sampun wénten ilakita ring pasraman, ring pasamuan titiang. Nah, punika ké yukti tunas ring Ida Betara, tunasa ring panjaké sareng sami, mangda kicén kakertan ring sajeroning pamargi kahuripan. Manggala prawartaka karya Ida Wayan Jelantik Oyo taler maosang, indik kawéntenan pamargin Usaba Mungkah utawi Usaba Dodol puniki sampun manut saking lontar Darma Pamaculan. Ring sajeroning samian petani sampun sapatutnyané ngaturang wangi bakti, pinaka dasar bakti antuk ngamargiang swadarma petani. Utamanipun, mangda nénten lempas ritatkala sadurung jagi ngamargiang tetanduran, patut ngaturang pangaji-aji ring Pura Penataran Agung Nangka, linggih Betara ring Gunung Agung. Petani taler mapinunas lingkan Ida mangda tetanduranipun mentik miwah sida mabuah, gemah ripah loh jinawi. Ida Wayan Jelantik Oyo maosang, ri sampun puput ngaturang upacara miwah pangubaktian, selanturnyané krama mapinunas saha mundut wangsupada, tirta, baas kuning, sané jagi kasambahang ring tegal pekarangan bangket, sané kaaptiang krama prasida ngamolihang sari sedana. Sané jagi pacang kapundut, sané krama iriki nunas wangsupada, tirta, beras kuning, punika jagi pacang masambahang ring tegal bangket utawi ring pekarangan-pekarangan. Nah, punika pamargi-pamargi. Inggih, utawi secara pengusaha taler madan kicén taler duaning ring Darma Pamaculan munggah jagi nglinggang Ida Betara Sri. Betara Déwi Wastu, Déwi Luwih, Déwi Pradnyan, Déwi Karya, Sang Hyang Upasadana, Déwi Danu. Nunas ring Ida, mangda punapi luir pamargi-pamargi saluring swadarma karya puniki mangda prasidang molihang sinanggah sané mawasta sari sedana. Ring pamargin upacara Usaba Mungkah utawi Usaba Dodol, Bupati Karangasem I Gusti Ayu Mas Sumatri saha paiketanipun taler ngamargiang pangubaktian sinarengan. Indrawan, Bali TV.